Morwel Palma ydw i, cyn athrawes yn ysgol Sbytel. Dwi wedi dysgu mewn sawl ysgol yn fy ngyrfa, ac nawr dwi wedi ymddeol. Bues i wedi dechrau gyda'r Urdd pam roedden ni yn ysgol Gymraeg Lôn Las yn Abertawe, ac wedi cymryd rhan mewn eisteddfodau ac cystadlu ac yn mynd i'r genedlaethol yr Urdd, ac wedi cael cyfle i fynd ar y llwyfan. Felly, ar ôl i fi i ddechrau dysgu yn Sir Benfro, penderfynais i bydden ni yn rhoi cyfle i blant yr ysgol i gymryd rhan mewn eisteddfodau a gweithgareddau yr Urdd hefyd, oherwydd roedd e wedi rhoi mor gymaint o bleser i mi, a hefyd dwi'n meddwl bod mae'r Urdd yn mudiad arbennig am fod yn rhoi cyfle i bobl ifanc i lledaenu eu profiadon, i roi hunan hyder iddyn nhw pan maen nhw'n oedolion. So, dechreuais i yn ysgol North Road yn Aberdaugleddau, a fan'na roedd y plant yn cystadlu mewn llefaru a recorders a dawnsio gwirin, a hefyd roedden nhw yn mynd i fel ysgol y merched, dim ond merched, roedd tua 60 o'n nhw'n mynd bob blwyddyn i aros yn gwersyll yr Urdd. Ar yr adeg yna, doedd neb yn gwneud pethau i chi, och roeddech chi'n mynd a roeddech chi'n gwneud i gyd eich hunan, rhoi llestri allan, golchi'r llestri a trefnu gweithgareddau, ond roedd e bob tro yn benwythnos hyfryd roedd y plant yn cael cyfle i ennill tocynnau wrth siarad Cymraeg. Wedyn, ar ôl mynd gadael North Road, es i ysgol Penna, hollol Saesneg, ac es i griw o blant bach, o bechgyn bach, oedd byth wedi gwneud dim byd ar Urdd, i lefaru mewn grŵp lefaru yn y Steddfod yn Benfro. A hefyd wedyn nes i ysgol Sbytel, ac yn ysgol Sbytel roedd prifathro Arthur Kendrick yn fodlon cefnogi y plant i gymryd rhan mewn gweithgareddau, mynd i wersylla a hefyd gysadlu yn yr Eisteddfod. A fan'na, gyda Sandra Evans a Simon Morris, wnaethon ni gymryd rhan mewn llawer o bethau, lawer o weithgareddau a cystadleuon yn yr Urdd. Be sy'n sefyll mas yn nghofi yw 1995 Eisteddfod Sir Benfro, pan wnaethon ni penderfynu cystadlu mewn llawer cystadleuaeth a wedi cael llwyddiant mawr, a hefyd yr un peth yn Eisteddfod 2006 eto, oedd hwnna yn Sir Fôn, a'r un peth eto wedi cystadlu mewn 6 cystadleuaeth a cael 5 Gwobr gyntaf ac 1 ail Gwobr. Ond heblaw ni, mae Sbytel wedi cael llawer iawn o lwyddiant yn bob math o gystadleuaeth. Wedyn nes i ymddeol yn 2008 a mynd yn ôl at ysgol Sbytel i gadw hyfforddi'r plant a cymeron nhw rhan yn seremoni, dans y seremoni, pan fuodd yr Eisteddfod yn Preseli eto, ond wedyn ni es i at ysgol Blancleddau oherwydd mae Teleri fy merchu yn dysgu yna, ac roedd hi'n cystadlu hefyd ac yn gobeithio ennill pam doedd hi mewn i ddim yn cystadlu. Felly es i yna i helpu, ac maen nhw wedi cael llwyddiant hefyd ennill sawl gwaith. A hefyd fan'na yn yr ysgol yna, maen nhw yn frwdfrydig iawn mewn gweithgareddau a cystadlaethau yn yr Urdd yn bendant. Mae wedi bod yn bleser rhoi cyfle i blant Sir Benfro i gymryd rhan yn gweithgareddau yr Urdd. Nid dim ond mynd i wersylla, ond hefyd mewn cystadlu, mae cystadlu yn rhoi cyfle i chi berfformio, ac os ydych chi'n berfformio, mae rhaid i chi
feddwl am bobl eraill, mae rhaid i chi ddysgu, mae rhaid i chi roi ddisgybliaeth, mae rhaid i chi gweithio gyda pobl eraill, a mae'r ffurfiau, y sgiliau yma i gyd yn glwm a beth mae'r urdd wedi rhoi i'r plant dwi wedi dysgu, dwi'n meddwl. Wrth weithio yn mudiad yr urdd mewn ysgolion ac fel arweinydd aelwyd, rwy wedi cael pleser mawr yn gweld plant yn datblygu sgiliau pwysig bywyd fel cael hunan hyder, cymdeithasu a dysgu bod e'n bwysig bod chi'n derbyn colli llawn mor dda ac ydych chi yn derbyn ennill, a mae hwnna wedi rhoi pleser mawr i fi.